avant le lever du soleil. Ô ciel au-dessus de moi, ciel clair, ciel profond, abîme de lumière, en te contemplant je frissonne de désir divin. Me jeter à ta hauteur, c'est là ma profondeur. M'abriter sous ta pureté, c'est là mon innocence. Le Dieu est voilé par sa beauté, c'est ainsi que tu caches tes étoiles. Tu ne parles point, c'est ainsi que tu m'annonces ta sagesse. Aujourd'hui tu t'es levé pour moi, muet sur les mers écumantes. Ton amour et ta pudeur se révèlent à mon âme écumante. Tu es venu à moi, beau et voilé de ta beauté. Tu me parles sans parole, te révélant par ta sagesse. Oh, que n'ai-je deviné toutes les pudeurs de ton âme. Tu es venu à moi avant le soleil, à moi qui suis le plus solitaire. Nous sommes amis depuis toujours. Notre tristesse, notre épouvante et notre profondeur nous sont communes. Le soleil même nous est commun. Nous ne nous parlons pas parce que nous savons trop de choses. Nous nous taisons. Et par des sourires, nous nous communiquons notre savoir. N'es-tu pas la lumière jaillie de mon foyer? N'es-tu pas l'âme sœur de mon intelligence? Nous avons tout appris ensemble. Ensemble, nous avons appris à nous élever au-dessus de nous, vers nous-mêmes et avoir des sourires sans nuages, souriant avec des yeux clairs, à travers des lointains immenses, quand au-dessous de nous bouillonne comme la pluie la contrainte et le but et la faute. Et quand je marchais seule, de quoi mon âme avait-elle faim dans les nuits et sur les sentiers de l'erreur? Et quand je gravissais les montagnes, qui cherchais-je sur les sommets si ce n'est toi? Et tous mes voyages et toutes mes ascensions, qu'était-ce sinon un besoin et un expédient pour le malhabile? Toute ma volonté n'a pas d'autre but que celui de prendre son vol, de voler dans le ciel. Et qu'est-ce que je haïssais plus que les nuages qui passent et tout ce qui te ternit? Je haïssais même ma propre haine puisqu'elle te ternissait. J'en veux aux nuages qui passent, ces chats sauvages qui rampent. Ils nous prennent à tous deux ce que nous avons en commun, l'immense et infinie affirmation des choses. Nous en voulons à ces médiateurs et à ces mêleurs, les nuages qui passent, à ces êtres mixtes et indécis qui ne savent ni bénir ni maudire du fond du cœur. Je préfère me cacher dans le tonneau sans voir le ciel ou m'enfouir dans l'abîme que de te voir toi, ciel de lumière terni par les nuages qui passent. Et souvent, j'ai eu envie de les fixer avec des éclairs dorés et, pareil au tonnerre, de battre la timbale sur leur ventre de chaudron. Timbalier en colère puisqu'ils me dérobent de ton affirmation. Ciel pur au-dessus de moi, ciel clair, abîme de lumière, puisqu'il te dérobe mon affirmation. Je préfère le bruit et le tonnerre, et les outrages du mauvais temps, à ce repos de chat circonspect et hésitant. Et parmi les hommes aussi, ce sont ces êtres mixtes et indécis, marchant à pas de loup, ces nuages qui passent, doutants et hésitants, que je hais le plus. Et qui ne sait bénir doit apprendre à maudire. Ce clair enseignement m'est tombé d'un ciel clair. Cette étoile brille à mon ciel, même dans les nuits noires. Mais moi, je bénis et j'affirme toujours, pourvu que tu sois autour de moi, ciel clair, abîme de lumière. C'est alors que je porte dans tous les abîmes ma bienfaisante affirmation. Je suis devenu celui qui bénit et qui affirme, et j'ai longtemps lutté pour cela. Je fus un lutteur afin d'avoir un jour les mains libres pour bénir.
Ceci cependant est ma bénédiction. Être au-dessus de chaque chose comme son propre ciel, son toit arrondi, sa cloche d'azur et son éternelle quiétude. Et bienheureux celui qui bénit ainsi. Car toutes les choses sont baptisées à la source de l'éternité, par-delà le bien et le mal. Mais le bien et le mal ne sont eux-mêmes que des ombres fugitives, d'humides afflictions et des nuages passants. En vérité, c'est une bénédiction, et non une malédiction, que d'enseigner sur toute chose se trouve le ciel hasard, le ciel innocence, le ciel à peu près, le ciel pétulance. Par hasard. C'est là la plus vieille noblesse du monde. Je l'ai rendu à toutes les choses. Je les ai délivrées de la servitude du but. Cette liberté et cette sérénité céleste, je les ai placées comme des cloches d'azur sur toutes les choses, lorsque j'ai enseigné qu'au-dessus d'elles et par elles, aucune volonté éternelle n'affirmait sa volonté. J'ai mis en place de cette volonté, cette pétulance et cette folie lorsque j'ai enseigné. Il y a une chose qui sera toujours impossible, c'est d'être raisonnable. Un peu de raison cependant, un grain de sagesse dispersé d'étoile en étoile. Ce levain est mêlé à toute chose. C'est à cause de la folie que la sagesse est mêlée à toutes les choses. Un peu de sagesse est possible, mais j'ai trouvé dans toute chose cette certitude bienheureuse. Elle préfère danser sur les pieds du hasard. Ô ciel au-dessus de moi, ciel pur et haut, ceci est maintenant pour moi ta pureté, qu'il n'existe pas d'éternelles araignées et de toiles d'araignée de la raison. Que tu sois un lieu de danse pour les hasards divins, que tu sois une table divine pour le jeu de dés et les joueurs divins. Mais tu rougis? Ai-je dit des choses inexprimables? Ai-je maudit en voulant te bénir? Ou bien est-ce la honte d'être deux qui te fait rougir? Me dis-tu de m'en aller, de me taire, puisque maintenant le jour vient? Le monde est profond, et plus profond que le jour ne l'a jamais pensé. Il y a des choses qu'il faut taire devant le jour. Mais le jour vient. Séparons-nous donc. Ô ciel au-dessus de moi, ciel pudique et ardent, ô bonheur avant le soleil levant, le jour vient. Séparons-nous donc. Ainsi parlait Zarathustra.